Solchahte bung 12. Jacob athaova Peter songkul a akhum u. Chang 1. Chuin hiche lai vel chun Herod lengpan houbung ho lah a koi koi ham bolset dingin agon, akhut alamtan ahi. Chang 2. Chuin John upa Jacob chu chemjamin athat tai. Chang 3. Hichun Juda ho alunglhaisah chu amun, Peter jong chu amat be tan ahi. Hiche lai chu cholso lou changlhah kut lai ahi. Chang 4. Chuin ama chu amanin songkul a akhumin, angah ding sepai loi li apedoh in, li lin angasah tai. Kalchuh kut joule miho henga puidoh ding alunggot ahi. Chang 5. Hijeh chun Peter chu songkul a akhumun angah tauve. Ahin houbung min ama ding chun Pathen henga lunglut tah in ataopeh un ahi. Chang 6. Chuin Herod chun kaidoh dinga agot jan tah chun Peter sepai ni kah a thihkhao nia kihenna imu ahin, angah ho jong chu kotbul a dinga songkul chu ngah jinga ahiuve. Chang 7. Chuin veuvin, Pakai vantil khat akoma hung dingin chule vah khat in aumna mun chu asalvah in, chuin ama chun Peter chu apang abengin, thoudoh loijin, atin asukhang tai. Chuin akhut a konin akihenna thihkhao ho chu akilhamlhan alhahdoh tan ahi. Chang 8. Chuin vantil chun ajah a, nakong kigeh in, nakengchot kisin, ati. Chuin aman hiti chun abol tai. Chuin ama chun ajah a, napon kisilin, kanung hin juiyin, ati. Chang 9. Chuin ama apotdoh in ajui tai. Hichu vantil in abol tahbeh ahi chu helouvin, kagao channa mu kanei ahi ti angaito bouve. Chang 10. Chuin amanin kot ngah masa le anina akhel phat lhonin, khopi sung lam jotna a thih kot phung chu agei lhonin, kot chu amani ding chun achamin akihong jenge. Chuin achedoh lhonin khosung lamlen khat ajot lhung lhonin ahile, hichun vantil chun ama dalha paitan ahi. 11. Chuin Peter akhahdoh phat chun, Pakaiyin avantil asoldoh a, Herod khut a kon le Juda mite kinepna jousea kona eihuhdoh ahi, ti tun kichen tah in kahetai, ati. 12. Chuin akingaito jouvin Mark atiu John nu Mariam in a chun agachei. Chua chun mi tamtah akikhomun ana taovui. 13. Chuin aman hongcha kot akiuvin ahile, nungah khat amin Rhoda atiu chu adonbut dingin ahunge. 14. Chuin aman Peter o ahi ahet phatnin, akipamanin kot hong talouvin alhailut jelin, Peter kot phunga adin chu agaseiye. 15. Chuin amahon amanu jah a, angol a nahi, atiuve. Ahivangin aman, ahi monge, ati changselin ahi. Chuin amahon, avantil hichu, atiuve. 16. Ahivangin Peter in akiu akiuvin ahile, ahon u le ama amuvin adatmo lheh jengui. 17. Ahivangin aman athipbehna dingun akhut in ajapin, Pakaiyin songkul a kona ahin puidoh ji umchan chu aseitan ahi. Chuin, hiti thuho hi Jacob le sopiho seipeh un, ati. Chuin ama apotdoh in mundanga achetai. 18. Chuin khovah vah in sepai ho chu Peter hoiya um hitam, atiuvin, lungjin maina in alungjing pouve. 19. Chuin Herod chun aholin amu tapon ahile, angah ho chu achung uva thu atanin, amaho chu tha dingin thu apetai. Chuin ama Judea gama konin Caesarea achesuh in, chukoma chun aumden tai. Herod thi. 20. Hiche laiya chu Tyre le Sidon miho chunga ha lunghana lunghanga ahin, ahivangin amaho thu khat akisauvin ahenga acheuvin, lengpa insunga vaihom amin Blastus chu akihou theipiuvin, kichamna ding athumui, ajeh chu lengpa gama kona an neh amaho gama hung jeh ahi. 21. Chuin akinitep niuvin Herod chu lengvonin akivonin, alaltouna a atouvin, ajah uva chun thu aseijin ahi. 22. Chuin miho chun, Mihem oso ahipoi, Pathen oso ahi, tin asamui. 23. Chuin aman choi-atna chu Pathen apeh lou jeh chun, Pakai vantilin chupettah chun adengin ahile, lungin anen athitai. Barnabas le Saul. 24. Pathen thu vang chu acharjalin akhangtou cheh cheh tai. 25. Chuin Barnabas le Saul akin lhon achai phat lhonin, Jerusalem a konin akile lhonin, John amin chom Mark chu apui lhone. Pathen in athu ngailhou jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.